Hola amigos, ¿cómo están? Pues bueno, queremos seguir compartiendo esta hermosa lengua maya y pues bueno, síganos en este canal tan hermoso. Mi nombre es, pues me presento, mi nombre es José Javier May Chan, ya me conocen. Y hoy vamos a contarles un cuento cortito que se titula en la lengua maya Juntúul chan peek' yéetel juntúul chan t'u'ul. Juntúul chan peek' yéetel juntúul chan t'u'ul. Un perrito y un conejito, o también puede ser el perrito y el conejito. Pues bueno, aquí este material pues lo extraímos de un libro que se llama U áanalte'il xookilo'ob ichil maaya t'aan 3, literatura, libro de literatura en la lengua maya 3. Pues bueno, este libro pues es un libro de literatura en lengua indígena en el que encontrarás pues bueno, tradiciones, saberes de los ancianos, dichos, leyendas, refranes, canciones y adivinanzas. Está muy interesante este libro, Áanalte' libro, y aquí en la página también, en la descripción de este video, pues bueno, vamos a compartir la liga por si a alguien le interesa. La verdad está genial este Áanalte', este libro. Y bueno, pues aquí sería el cuento en la lengua maya, Juntúul chan peek' yéetel juntúul t'u'ul. Vamos a ir leyéndolo despacio para que ustedes también puedan practicar en casa. Tsikbalta'al tin kajtale' yanchaj juntúul chan t'u'ul yéetel juntúul chan peek', máan k'iin táan u ba'atelo'ob. Uti'al u taal u sáastale' le chan t'u'ulo' ku máan u k'aay tu jool u pachnajil le chan peek'o' yéetel u chan nu'ukulil u paaxe'. Ku yajsik le chan peek'o'. Máantats' bey u beetik le chan t'u'ulo'. Tu náaksaj u yóol le chan peek'o', ka tu tukultaje': Bin nuka'ajen in kaxt jump'éel u paak' xuux uti'al in topik xan. Bin túun u kaxt u paak' xuux yéetel u yik'ele' ku ts'o'okol le suunaj ka'atéen tu yotoch, ka tu ch'uykíintaj tu jool u yotoch. Ka túun máan le chan t'u'ul k'aaye' ka séen chi'ib bin, ka túun kim le chan t'u'ulo'. Le ka máanen tu beel u najil le chan peek'o' táan u jaanta'al le chan t'u'ul tumen ch'oom. Bueno, vamos a volver a repetir. Juntúul chan peek' yéetel juntúul chan t'u'ul. Ku tsikbalta'al tin kajtale' yanchaj juntúul chan t'u'ul yéetel juntúul chan peek', máan k'iin táan u ba'atelo'ob. Uti'al u taal u sáastale' le chan t'u'ulo' ku máan u k'aay tu jool u pachnajil le chan peek'o' yéetel chan nu'ukulil u paaxe'. Ku yajsik le chan peek'o'. Máantats' bey u beetik le chan t'u'ulo', tu náaksaj u yóol le chan peek'o', ka tu tukultaje': Bin nuka'ajen in kaxt jump'éel u paak' xuux uti'al in topik xan. Ka bin túun u kaxant u paak' xuux yéetel u yik'elo'ob, ku ts'o'okole' suunaj ka'atéen tu yotoch, ch'uykíintaj tu jool u yotocho'. Ka túun máan le chan t'u'ul k'aaye' ka séen chi'ib bin, ka túun kim le chan t'u'ulo'. Le ka máanen tu beel u najil le chan peek'o' táan u jaanta'al t'u'ul tumen ch'oom. Bueno, amigos, pues ahí lo tienen. Y en español, pues justamente es esto, dice el perrito y el conejo. En mi pueblo se cuenta que hace tiempo un conejito y un perrito constantemente se peleaban. Cuando empezaba a amanecer, el conejito pasaba frente a la casa de piedra del perrito, cantando y tocando su guitarra, y lo despertaba. El conejito hacía esto todo el tiempo hasta que fastidió al perrito, que pensó: "Iré a buscar un panal de avispa para darle una lección a este conejo". El perrito salió en busca de un panal de avispa, regresó a su casa y lo colocó en la puerta. Entonces, cuando el conejito volvió a pasar cantando, las avispas lo picaron muchas veces y el conejito se murió. Cuando pasé por la casa del perrito, los zopilotes estaban comiendo al conejo. Bueno, pues este texto es de obra de Manuel de Jesús Chulim Poot, de sexto grado, es Chibulub, Tekom, Yucatán, originario de Chibulub, Tekom, Yucatán. Pues qué hermoso cuento, la verdad, está padrísimo. Pues bueno, muchas gracias por su atención. Espero que les haya gustado esta lectura en lengua maya. Y de verdad los invito a que descarguen el libro, está genial para los que ya saben maya, pues bueno, no se van a arrepentir. Les mando saludos, kanáantabáex. In k'aaba'e' José Javier May Chan, mi nombre es José Javier May Chan. Tu jeel k'iin, hasta pronto.